Valentia. Es mi nombre original. Me lo pusieron los romanos. Significa fuerza, vigor, salud y, por supuesto, valentía. Son esos valores vitales los que nos permitirán afrontar el presente y el futuro con optimismo. ¿Y qué mejor manera de hacerlo que hacerlo juntos? Sí, es momento de ser valientes. ¿Estáis preparados? Yo sí. Estoy lista y deseando albergar el 23º Congreso Nacional Farmacéutico, organizado junto con el Consejo General de Colegios Oficiales de Farmacéuticos en el año 2024. Llevo preparándome desde hace más de 580 años. Cuando doña María de Aragón y Sicilia fundó el Colegio de Farmacéuticos de Valencia. Desde entonces me he ido transformando hasta ser lo que soy hoy. Soy esencia mediterránea, alegre, emprendedora y decidida, impulsora del modelo mediterráneo de farmacia, junto con otras grandes ciudades hermanas. Soy lo que ves y lo que no ves. Soy lo que te hago sentir y permaneceré siempre en tu memoria. He sido testigo del nacimiento, desarrollo y consolidación del sector farmacéutico, quien vio en mí un excelente lugar donde evolucionar la profesión hasta convertirse en referente nacional e internacional. Ejemplo de ello es el muy ilustre Colegio Oficial de Farmacéuticos de Valencia. Fundado el 20 de marzo de 1441, es el más antiguo del mundo. Fue el primero en establecer la colegiación obligatoria, previa al ejercicio profesional. El primero en regular el establecimiento de las nuevas farmacias y en fijar una tarifa oficial para evitar abusos en el cobro de preparados. Incluso se atrevió a renovar la organización de los estudios y de las artes farmacéuticas mediante tribunales examinadores. El MICOF ha sabido transformarse. Su nueva sede es un gran espacio vanguardista que cubre las necesidades formativas de los colegiados. Una gran labor con un poderoso impacto en el tejido económico y social de nuestra comunidad. Será un placer y un verdadero orgullo recibirte con los brazos bien abiertos. Aquí, donde un día empezó todo y donde en breve seguiremos avanzando juntos. Bienvenidos al origen. Bienvenidos al futuro.